Olay sila ni bayang olo na luwa auto fiong ay famasino la nga ya try nei ya tato sui tai to atasi ina nga na fa sa mo ole fa saniti atu mai la nga na tawana yai fa punga le ole la e fo nei pole ie e fa sa ngiti nga ilunga ale nei la ole nga ya to fa lo atu ta longa tai tasi wa mafai ona to mai fa pito ai tato tau sala to al se follow le tau sala she's representing an outfit for baseball. Olana ta'alonga yale nawa sila yai ole baseball. Mai tau fa masino ila na fa saniti la el te mai tai sa mo pe alu e fai te alu safo po le alu foi te alo ina ta'alonga ya malo ta'alo ye la e te mai te fia ile baseball. Black lava lava with flower border. Regular baseball outfit with a black hat provided by the governor. Special day, black hat, a bat, a club, ready to swing. Let's go, Fata! Let's hit one for the Beautification Committee! Ole tato tau sala lona lua malana tale yo talonga Fatima Ferguson. Fatima Ferguson represents Track and Field Sports Federation of American Samoa with her Fasaniti look. Black ties with a design t-shirt. Lava lava with authentic Mare prints on it. T-shirt designed by Lefkant of Sara Samoa. And just watch that headband that goes with it. Any man would love that. Isn't she sassy? Beautiful Fatima Ferguson for Track and Field. Olay sine tato tau sala la sila mai foi lana fasan nyeti malana ta'alonga Agnes Dupua win. Si ua bema mafa. Representing Emalani's Cabaret. She's a widow, isn't she beautiful? Gold, blue and orange, sportswear, Wycliffe style, psychedelic printing with orange lava lava outside. Emalani's Cabaret made it. She also designed it for 2 days. Her accessory, a 24-pound dumbbell. Her A lot of foul. Dato Mana Mel Naya Fiafi Moana Hatter. Spencer's Incorporated. Look at that picture. This t-shirt with collar and pocket has letters on back. It says Omi Team. Ole stoy de na. Fata fulo na alu tawanga fata bale polo. Ele ai pasi tawanga na sa o ai kana fata bale ai pa utua bale. O se tamai tai. Wa matua se lau pasene lo na tamai fata bale polo vai po e alu polo ka ule alu. Bati mai bo Moana Hatter. Ole tato tau sala lo na lima. Say Lala Robert. Representing the Association of American Samoa. Yup. Quality. Say Lala Robert is Fasaniti look. Designed by herself. Simple sportwear. Yes. Red polo top with white Scottish style pants. Inlay trimming ribbon to match the style around the legs. Lava lava red inlay. Hey you 20s and 30s, eat your heart out. And pants made by herself. Band material $1.45 a yard. Let's ready for another tea. Say Lala. Yay! Roberts. Mai da ka longa tanga polo lo na no. So Pacific International Engineering. Yes, representing Kilikiki Fa'a Samoa. What a yellow. La ta'alonga fa Samoa. Kirikiti. Le tamai tayo so upu vao malo. Sa avea mafatea ale lau salako. Ma el
E matua mawa ele ta li tua ia fape foi ona ai silia tolu kirikiti na le lua ai na mawa sao te amane tu sao pata wat over lo ta fitu ai tasi le pe ia ba na la o sao nya tu mo le la pe tasi le pe tolu ai so apu malo Alright. Laisina nei tato suita wala sila foi lana taleni o talonga pa felo ayatu o salaina aloa mafa lua falemana. O mafa Malo o mafa Lua Falemana se fulu tausanga o vema champini ile telo polo ile iloa la nota. Che pati mai Mafa Lua Falemana. Matua matau tia le nei tangata taalo. Pauli nei el tangata. Ele fa ngate neti a fa ngalu ol pa fa yola mtenisi. Ola tata tau sala lana valu le nei. Lucia Barley. Osa tasi nei sui longa America Samoa. Nei ta longa o le basketball. Che now fai lo atu lana taleni ma le tomai da foi talonga Lucia Barley ma le malu mata vo fie o lo iona ao o Lucia le ngata talonga sa mai tai foi fai pisinisi longa i America Samoa ia nava tongin fora lo atu bisi Lucia Barley Ia mau tato koe waanga fo le nei o le nei fo fa pela i atu. Ia se tasi le nei o te mai kai longa e matau tia lana taleni. Usi lau sila Caroline Coffin. Ole, se koe fa... Ole wa saudi mai nei tatu te mai tai mole. Netball America Samoa. Anna Ioane Koloe. Just watch that girl go. Yes, you would find a lover. That's Fasaniti. Now, isn't that what you use every day? Relax in it. And yes, a show of that Fasaniti. When you go to the netball field, history, you would see Anna Ioane Koloe. You wouldn't believe she has 7 beautiful children. She still plays netball. Anna Ioane Koloe. Ia mātua wāngala nei po tue tau sala le nei o la ngai mai Caroline Coffin. Caroline Coffin is the quarterback for the school lunch program. Watch that number 10 go for the school lunch. We'll see if she's gonna get a score. Red football passing, shoulder pads and helmet with Ele Lava Lava. Fasamoa Ele. Watch that 59-year-old lady go. Football style. Yes. I think she's gonna try for a foot down. Number 10, the quarterback for
school. Let's see if she's got a long pass. Touchdown! The school lunch program, coffin number 10. And now we complete the second category, the Fasa Nitilok.